17 Peukadala Janmajoy Nagar ADC constituency ni bising khopjak Kalidas BC panchayat ni nokhla abaimung panda khlaijak. Tini April talni 2 salmari sangrong salo abaimung panda chengna swkango booth office khungnwi phita rasubwi phiyogwi rwkha 17 Peukadala Janmajoy Nagar Tipra Mothani chongwi naharjak candidate Gita Debbarma. Yagulo chengwi rwjakha abaimungni panda. Abaimungni pandao 17 Peukadala Janmajoy Nagar Tipra Mothani candidate Gita Debbarma manjakha tei logi rinai wngwi tongo MLA Manav Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, kwcham minister Mebar Kumar Jamatia khobwi juda juda adongrok. Yago tei kwrwikha jora kwbang. Sal kisani yagulono wngsinai ADC chongbarini sal. ADC chongbari wngna swkang thwngrwngni juda juda bodolrok kholao ongkhorma bai baksa Tipra Motha bodolbo salbrum kholao ongkhorwi watwi satungno mechenwi abaimung khlai tongmani nukjagwi tongo. Kami kami beraio, kamio tongnai tongkosong lukurokni nok nogo thangwi kaham hamya kok satwi bubagrano kwplai khlaiwi haino hai ADC o bisi bani bagwi Tipra Mothano hapango tubuphinani bagwi kok pirjagwi tongo. Abai baksa booth office kwtalrokbo phiyok rio tei tamoni bagwi ADC o Tipra Motha bodol hapango tongnani nang? Tamoni bagwi bubagrano kwplai khlaiwi bubagra bai chongwi naharjak candidate no kwplai khlainani nang, aborokno twi kok pirjagwi tongo salbrum. Obo hai kheno tini bo April talni 2 salmari sangrong salo 17 Peukadala Janmajoy Nagar ADC constituency ni bisingo khopjanai Kalidas BC ni panchayat nokhlao abaimung panda khlaijakha tei booth office khungnwi phita rasubwi phiyogwi rwjakha. Joto chini Tiprasa rokni bisingo 99.9% Tiprasa rok bubagrano hamjago, bubagra bai tongnani commitment chwng joto rwui tini jaga jaga, sudu o jaga simiya, across the ADC area, 28 ta constituency o jaga jaga bubagrani program, jaga jaga chini candidate rokni program, jaga jaga chini MLAs rokni program choli tongo. Tamni bagwi hinkhe sudu ekta no karon, chwng bubagrano logi rwnai hinwi bwkhao swmai tangjakni bagwi. Tabuk kok khe hai se, aswk positive, aswk joto se 99.9% jodi bubagrani logi tongkhai, ADC automatically chini yago phai tongkha ble. Sudu somoini opekha, somoini opekha. Sudu 12 tarikh no chwng nasinglai tongo, 17 tarikh lekhamani no chwng nasinglai tongo. Tabuk norok hinwi mano, ba madam bahai khe aswk kok kotor sai mankha, election o tamo jani wngno, tamo jani wngya. Amtwi hinwi de ma? Tumung jodi kebo amtwi hinwi tongkhai, borokni bagwi ani message obono tongnai je tabukni ajke date o je Tiprasa tongnai, twma bura, twma buri, twma sikla, twma chwrai, twma sikli, chwng jotono agini tulonai chwng alert wngkha, chwng saimankha, chwng socheton wngkha. Chwng tabuk tei thokijakliya. Chwngno je thoki tongmani, chwng kaham kheno tabuk sichukha. Norok jotono sio hai o jaga. Bo bo angle o chwngno thoki tongkha. BJP government sabka saath sabka bikas ni kok rwmani pore bo tini chini bagwi mungsa phano khaya. Sabka saath sabka bikas Tripura rajye Tiprasader sorbonash jeta khlai tongmani, abo chwng jotono sio. Chwng jotono sio. Hai phano, sio hin phano, ang just norokno kisa muitu manwi rwna nang muchungo. Kisa muitu manwi rwmani kok hinkhe hai, chwng bo bo angle o thokijagwi tongkha. Number one, chwng je kok salai tongmani, chini kok hinkhe Kokborok. 1979 sono 19 tarik January, i Kokborokno chini rajyoni state language hinwi declare khlai rwkha Tripurani Pobitro Assembly o. 1979, 19 tarik January, Kokborok state ni kaisa bhasha hwnwi swikriti labh khlaikha. Achorjojonok wngkha obo se, kaisa state ni bhasha wngmani pore bo o bhasha no bo script bai swinai, abo kunu mention wngya khe ba ullekh khlaijakya. Tiprasa no thokinani kaisa technique, haino antajino state language hwnwi declare khlai rwkha, script kunu kwrwi. Othocho chini bororok 1968 ni simi i Kokborokno Roman script bai swinani hwnwi chwng andolon khlailai phaio tini sak jora. Kuno bosor bad kwrwi kwbangma chini borok bwsano twi andolon khlaiwi totrani thwi rwlangkha, kwbangma jelo chopjakkha, ebong ang niji tini nokni bwskango bachai soyong kok sai tongnai, ang bahaino case khlaijak, Roman script no twi andolon khlaina thangkhe. Case khlaijak, khwna chini hearing tongo court o hai se. Obo hai khe chwng protek bosor andolon khlai phai. Chwng sanwi tongo obono, tamni bagwi hinkhe chini kokno chwng jodi sothik akare ba charwi swinani hinkhe sobse suitable alphabet hinkhe abo Roman alphabet, wngya khe bo Ingraji okhor. Abo bai simino chini kokno chwng sothik akare swi mano. Abo se tamo sai tong borok, Roman script dewa hobe na. Tamni karone, karon saka, Roman script naki bidesi horof. Ani khajani damsani takhuk tei bukhuk song ang bwkha mwktwi kwlaio hai se. Ang khoroksa teacher wngwi phainai, ang sio. Nwng Roman script jodi bidesi horof hwnwi Kokborokno jodi Roman script swinani manano khlai tongo hwnkhe, rajyor porichalito government school o tamo wngwi nwng 125 khan school hwnkhe bahai khe nwng Ingraji okhor bai porichalito khlai mankha? Vidyajyoti bumung rwui nini joto BJP ni MLA montri ni bwsarok tamoni English medium school o porikha, jodi Roman script jodi tini bidesi horof wng tongkha hwnkhe tamoni nini nokni borok khai English medium o school pori tongkha? Sohorni nami dami school, Holy Cross theke arombo khe Don Bosco, kwbangma school o pori tong boni hinkhe, abono karibo sorkarni school no English medium convert khlai tongo. Jara Bangla medium wngwi tongmani English medium swnamwi rw thangnai di. Umakanto English medium school, Shishu Vihar English medium school, abo khe bidesi horof ya? A English medium khe bidesi horof ya da? Kwbangma bongni bwsa bwtwino develop khlainani bagwi pori ri tongo. Ar tei kaisa kok sao tamo, Roman script jodi nakha hwnkhe Kokborok eighth schedule o dai maya, Bharatni Songbidhano naki swijak tongo. Ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song, Bharatni Songbidhan ei boi nije khud Roman script bai swijak. Tiprasano buka bangnani tei jaga kwrwi kha. Thanai December, thanai bosor orthat 2025, 13 tarik December, Agartala শহরের বুকে রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের প্রাঙ্গণে rajyoni mukhyamantri Manik Sahaji khuliyam bason rwi sao, Kokborok Roman script dewa hobe na. Ani BJP khainai leader joto Tiprasa yapha tamlaio yapha. Chwng ki borokno vote rwnai de? Vote rwnai de? Sadharon 1 minute ni bepar, Kokborok Roman script, state ni bepar, central ni kono matter kwrwi, abono se borok rwnani naiya. Chwng ki borokno vote rwnai? Bujidi takhuk tei bukhuk song. Abo thangkha chini bwsani kok. EADC, tabuk swayang chini MDC sara jaga achukjak. Bo sai mano. Bwswk jora twi ADC no totrai sebwi tong. ADC beton rimai wnglai tongo nukha na belai na norok. Thanai masa da khuma bo. Beton rimaya. Montri khud tamsa ADC ni beton ang atkiri tongo hwnwi rajyoni BJP ni montri, Tiprasa hamkrai montri khud social media o bachai sao bo ADC ni beton kasui tongkha bo. Bubagra request khaimani pore ang release ri rwkha hinwi sao. Bo khoroksa BJP ni montri chwng bini aro thangya, bini bwkhani kok chwng saimaya. Only on social media o nugwi chwng saimano. Abo ki chwng abo hai montri no teisa chongnai de? Sala takhuk rok chongnai de? Waisa bai airport o saka Khumulwngo BJP sason phaikha hwnkhe si 125th amendment bill khlai rwjaknai, joto direct fund rwjaknai. Babare, nwng khe nini thani ba party si kotor wng si ble, jat kotor wng ya ble na? ADC o 99% Tiprasa tongo. ADC ni kormochari ni beton hamper khaikha mane no Tiprasa ni family no hamper khlaikha. Nwng ba jatini chini tribal welfare ni montri, Tiprasa montri hinkhe ba party jesphano khlai tongdi, party to ulni kok si. Puila to nini jati dophano ma hamjaknai ble na? Khoroksa montri ni bukugo abo hai kok bwrwi mwchang. Obo hai montri rokno, obo hai party rokno chwng muhurto jawab rwna nango. Bahai khai it ka jawab pathor bai rwna nango hai takhuk tei bukhuk. Aswk bai paiya khu. Rang rohorya rang. 2025-26, 2025-26 ortho bosoro somogro rajyoni budget 33,000 koti, 33,000 koti naidi, 33 koti ado, 33,000 koti rang rajyoni budget. ADC no rohor matro 860 koti. 1000 koti porjonto rwnani nwng chukjakya ADC no. Othocho ayotoni dik diya hwnkhe 7100, prai 7000 borgo square kilometer dokhol khlai tongo ADC area. Prai 85%, 85% ADC elaka. ADC elaka o sobcheye besi phan nango, durgom area, lama hamya, twi kwrwi, current ni facility kwrwi, hospital kwrwi, bazar shed kwrwi, borokni pocket o rang kwrwi, othocho a jaga hwnkhe jotoni slai kom. 1000 koti se rang riya, 860 koti rang bai tamo develop khlainai? Develop khlai de mano? Obo hai khe chwngno totra sebwi Tiprasa rokno bigrani theke teibo bigra swnamnani chaitogwi tongo je party, chwng borokno kuno mote vote rwi manya. Chwng vote rwi manya borokno hai se. Othocho vote sano borok. Tabuk hwnkhe rang rwna phu, 2000 dangani, 5000 dangani. Gurib le na, chwng nugo, hor horo hwnkhe gari o rang dawi borok guri. Obo hwnkhe chwngno thoki tongmani proman. Teibo tongkho aswk baiya kho. Chwngno aswk kom khe rang rohormani, ADC no develop khlai maya, ADC no develop khlaiya hwnkhe rajyoni kunu unnoyon khlai maya. Aboni bagwi bubagra sai tongo tamo, ADC no nwng direct fund ma rwnai. Kintu abo bo borok riya. ADC no direct fund rwnani kuno borokni uansukmung kwrwi, ebong ei BJP khai tongnai Tiprasa montri, MLA khoroksa phano direct fund rwdi hwnwi samani kwrwi. Samani kwrwi. Aswk bai thangya bo takhuk tei bukhuk song. Norok khna khai tei uana uano. Chwng satokjakmani kok, sapung hopung sa bo sabaya. Tobo main main sana nang chesta khai tongo. Chwng o hani bwsa na, o hani bwsa sabo? O hani malik sabo? Tiprasa rok. Phiya ba chini kuno o hano baklainani chini kuno odhikar kwrwi. Hani malik wngmani pore hano baklainani mane jomin odhikar chini kwrwi takhuk tei bukhuk song uansuk laidi. Chini Tipra Mothani political agenda, political ni demand o tongo, chwngno land rights ma rwnai. Hani odhikar ma rwnai, abo chwng sanlai tongo. Abo bo borok thaisa phano awaj tisaya. Tiprasani manthaini bagwi ekti bar phano borok buleo phano kuno awaj tisaya. Chwng ki borokno vote rwnai? Vote rwnai de sadi borokno? Kuno mote chwng borokno ekta vote phano chwng rimaya takhuk tei bukhuk song. Teibo tongo, ang sanai tabuk, Agartala sohoro Goroma Rudra Pal, ba, Amra Bangalini chief, bini netritwe misil khlaiwi press meet khlai sao, Agartalar malik naki Bangali. A kok thik da? Aswk bul kok sai tongo. O hani malik chwng hwnwi sara prithibini borok sai mano. Tarpore bo borok amtwi khe misil khlai, press meet khlaiwi hani malik Tripura ni malik borok pho, Kanchanpur ni malik borok pho, even o Kalidas Para ni malik borok pho hwnwi aswk kok chaya sai tongmani. Khoroksa BJP khlainai, MLA montri abono protibad khaya. Khlaimani nuda nuk? Nuda nuk social media rogo? Nukya, tar mane kaisa phano protibad khaya. Hingkai chwng tamni bagwi vote rwsinai? Chwng tangwi neta chok, uansuk nai belai norok kisa. Chini birman nang tongphuru, chini problem wng tongphuru, chwng bui bai satokjak tongphuru, onnai khlaijak tongphuru, chini bagwi kha nangnani bagwi chwng neta montri chongblena. Ha? Ang aswk ani dopha o jagani malik ya, chwng se malik hwnwi borok bai sajak tongphuru bo thaisa bo kok saliya. Chwng direct phan nangwi tongo, a jaga bo ekta bar phano kok saya. Land rights nangwi tongo, aro bo ekti bar phano kok saya. Even chini Bru bosongni takhuk bukhukrok Bangladesh ni hinjagwi, o Bokapha Higher Secondary School o Hojagiri Festival o Bru rokno bahaino Bangladesh ni phaio hwnwi rajyoni mananiyo Mukhyamantri Manik Saha jebabe khuliyam bason rwi tongo. A dino bahaino tamo khe saiman, joto chini Pramod Reang theke arambo khai MLA montri tongnai rok Reang rokno Bangladesh ni phaio hwnma se yapha khorok bai tongo yapha. Uansuk nai bongni manosikota bahai. Othocho Reang bosongni Rai Kwchang Rai Kosom borokni sakni thwi rwui Maharajani senapati wngwi i hano rokha khlailangmani itihas tongo. I hano rokha khlailangmani ei Bru bosongni takhuk tei bukhuksongni itihas o ha kunudin tongwi thangya. Phiyaba borok khai Bangladesh ni hinjakma se yapha khorok bai tongo. Kunu protibad kwrwi. Aboni bagwi ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuksong norok kaham khe uansuk naidi. Chini bipod phuru bo borok kok saya. Chini bwrwi bwsarok jekunu problem wng phuru borok kok saya. Chini manthai no bo sanya. Maharaja no bo logi riya. Chwng tangwi borokno vote rwnai. Aboni bagwi 12 tarik, bwskang 12 tarik, ईंट का जवाब पत्थर के देने के लिए joto vote Tipra Mothani baksa kwlainani bagwi norok jotono hojak tongdi hwnwi ang nokni thani kobokmung narwkna muchungo.